Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Хӏызпылуа айгӏайра ду амш йадахӏвуата Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид щаквыргылра гӏайгтӏ аба штайсра ду йалази аныкъвакъвакви, Ленинград аблокада йалаз абзазагӏвчви афашист концлагерьква йтакӏквази сом 105050 рыртныс. Ари йапшу арегионал ахчаква рыртуаштӏ Къарча-Черкес йбзазауа 78-гӏв. Хӏреспублика Красногорск апны йдучвам агӏвгӏвы-ГЭС-кӏ руыхвара нхараква дырцитӏ. Йагӏвсыз ахваша арат анхараква рыцӏа джьгарта ракӏвыршара джвыквырцӏатӏ. Къвбина дзыгӏв йгӏалалуа архьарат адзырхвыцква ауыхвара шӏыцквала йауырщттӏ. Асасчва гӏадрайгватӏ «Эльбрус» агӏахӏвыгӏвчва гвып. Йащтагӏайуата агвыргъьахъв йгӏадгылыз шабгу Красногорск агӏвгӏвы-ГЭС ауыхвара йазынархаз авидеоролик йадырпшытӏ. Арат ауыхвара нхараква акӏвдыршитӏ ари атып йачвыхъарамкӏва йбзазауа 800-гӏв ръарагӏвы. Къарча-Черкесла РусГидро рыжвлара хӏреспублика нхарта тыпла йшадгалазлуш апш апроект ахчала йацхърагӏитӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ ари ахъвшара Къарча-Черкесла налог рахӏа щардата йызшвауа йшрыуу. Ауи акӏвымкӏва йгӏайззаз асасчва ари ачӏвыгӏала йыму адырраквала тшрыцагӏвишатӏ. Был начальником управления производства технологической комплектации Севкавгидроэнергостроя. Для меня это всё близко. И я знаю вообще труд строителей, очень важный, а особенно, так будем называть, гидростроителей. Ну, конечно, вот то, что сегодня у нас там на транспорте написано, я со многим не соглашусь, особенно с фразой «Кубань, мы тебя покорили». Кубань невозможно покорить. РусГидро гидроэнергетика адгалрала Россия уацӏала йдучвам агӏвгӏвы-ГЭС-ква ртшауацӏнарыхра апны йапхъахауа агыларта акӏитӏ. Абзазагӏвчва йшварагӏварам, йцкьу энергияла йаднагалитӏ. Станцию питают 65 тысяч квартир. И будут их питать на протяжении 50 лет без ремонта. Агвыргъьахъв гӏахътӏра официалхъва амщтахьла ауагӏа заман щарда йызпшуаз акӏвдыршатӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ агӏвгӏвы-ГЭС апны йыншаз апсахраква апсабара аъаща закӏылагьи йшамдзарархуш. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Акытква ртшауацӏыхра апроект апкъ итата Псыжв кыт Чквтӏургӏа аурам апны сквш щарда зхъыцӏуаз адзцагаква рпсахтӏ. Уыжвласыла ара амгӏвагьи асфальт аквырцӏуштӏ. Уахьчӏвала Чквтӏу абжьара зхьзу апны адзы тахӏцӏатӏ. Ауи цӏыпхырча йцӏыпхчу ауагӏвчва набережнагьи йаста проект йацрахӏвапӏ ауи. Ауи зымгӏва хӏчпан, уахьчӏвала дзы тагӏжьын, ужвы ауагӏахъа хӏрыдынхалитӏ, хӏрачважвитӏ ауи адзква рнагва шкӏылыргуш. Ари аурам йакӏылгаз адзцага сквш 60 йайхӏан. Акыт администрация ргӏаджвыквцӏарала абжьара аъаща агъьчӏвхара йащтата апроект йаларцӏатӏ, адзцага шӏыц кӏылыргатӏ. Йгӏанхахыз унагӏвапхьадза ауи тшашӏадрышвхырныс акӏвын. Абзазагӏвчва рурам апны йыншауа апсахраква йрайгвыргъьитӏ, ауаса гвыбжара гӏарылазцӏауа зцӏгӏараквагьи рымапӏ. Ауат йрыуапӏ амгӏва аквтабзапсара йаныргӏалу алюкква рпны йдыргылуаш апхьадзагаква. Трубаква ршӏыцны йтарцӏатӏ, йырпсахитӏ, но хӏа в основном претензия йхӏыму, что счётчики в центре улицы йдыргылуеитӏ. Вот каждый месяц йбшвара атахъитӏ. Гӏвымз нахъыпа уже гьбзышвушам по нашим зарплатам, гьузышвушам. И каждый месяц уталаны машинаква шныкъву весь йгьырдырйатӏ. Ауагӏа ргвакъву зырпуа азцӏгӏарала акыт ахъада тшизынахӏырхатӏ. Тобыль Мурат йшгӏаликӏгӏазла, аурам квта йалсуа аццага дасугьи тшашӏайрышвта, адзы йпны йкӏылигара, амыз ауацӏа дзыта йгӏайрасабапыз гӏазырбалуш апхьадзага йыргылра атахъыпӏ. Амгӏва апны йдыргылуаш апхьадзагаква йгӏатанарышвуа ауагӏа дзыла йадызгалуа ахъвшара анхагӏвчва йдырхъвыхлуштӏ. Хъвыцрыхӏварныс мачӏкӏ чхӏара рымата хӏыргвынгӏвуата щта, хӏаргьи йгӏагвынгӏвитӏ зымгӏвадзугьи, ауи зымгӏва згӏачпауа рыхъаз акӏвпӏ. Мачӏкӏ ласыта ауи адзква рунагва йшрыларгылуш. Ауи ауаса йзысхӏвауа ауи акӏвпӏ, амгӏваква хӏчпушта хӏзаман мыйдзакӏ йгьхӏызхъум. Ауи хӏызхъынырныс ахъаз уахьчӏвала абан дасузлагьи йрахӏтытӏ, уведомлениеква рахӏтытӏ, уведомлениеква под роспись. Ауи азаман хӏцӏатӏ, ари амыз ацӏыхъва адзыжв ачӏвахӏхныс хӏтахъыпӏ. Ауи амщтахь амгӏва хӏадынхалуаштӏ. Абзазагӏвчва ргвакъвпрагьи гӏаугвынгӏвы ауаштӏ. Абжьара йтурысбжа зхъазы йбзазауа ахӏбачвапӏ. Ауат адзы кӏылгара йазытичӏву гьырхьакӏьуам. Архьараса йгӏауахвырквынгьи ужвы ацдзага тшашӏарышвра уылаумыршарквын, уадыргӏвана асфальт анщтӏарцӏахра ауыс рыцӏагьи йбаргвхуштӏ. Аджьба Кьанжела, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏартуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала квгӏа квуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 16 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 9 градускӏдза. Апша аласыра секундкӏ ауацӏа 9 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 9 градускӏла, апша аласыра секундкӏ ауацӏала метркӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 12 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 9 метркӏ йнадзуштӏ. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Апрель 19 Абаза муниципал район арыпхьартаква зымгӏва рпны амцаблыра шварагӏварадара йазынархаз атшыбжьараква акӏвшатӏ. Агвжвайыгӏва аъащаква рагӏан атгара йазынархаз ари атшыбжьараква зырхъвыхуаз йрылан йапшым акъвырльыкъвхыртаква ръачӏвагӏагӏвчва. Апхьартаква рынхагӏвчвагьи ауат рпны йапхьауа асабиквагьи йанатахъхара гвжвайыгӏвари алагӏваласри йаламылуата атдзы йшызгӏаджвылцӏуаш, агвжвайыгӏва аъащаква рпны йчпачӏву йалыргата йшырдыруаш агьиква йырзынархаз арат атшыбжьараква йатахъу надзара рымата йакӏвдыршатӏ. Уахьчӏвала апхьарта апны йапхъахауата йхӏыргылуа асабиква ршварагӏварадара акӏвпӏ. Ауи гӏауахвун антитеррорлагьи, пожарная безопасность зырхӏвауа ауахъалагьи щарда йакӏвхӏыршитӏ амероприятияква. Ауи йаквчӏвауата абар араъа ари амыз апны, апрель 19 агӏан, эвакуация акӏвхӏыршатӏ апхьарта апны. Асабиква зымгӏвагьи йырдыритӏ, арыпхьагӏвквагьи апхьагӏвчвагьи дасу ауи апш закӏ анашарыквын дасу йчпара атахъу йдыритӏ. Ауи хӏапшыхван условный сигнал амапӏта, система оповещения аухӏщтитӏ, асабиква дасу йъацуш рдыруата, азамангьи йташвауата, ауи 2-3 минутла йнадзара атахъыпӏта зымгӏва акӏвдыршатӏ. Абараъа ауи швабыжта ацӏыхъва йтагылапӏ ауи зымгӏвагьи, министерство акӏвызтынгьи образования, управление образования акӏвызтынгьи, вообще администрация район, МЧС-гьи, Росгвардиягьи, МВД анхагӏвчваквагьи хъагьи ацыта йгӏайын абауаъа йакӏвхӏыршатӏ. Зымгӏва йатахъыз анормативква йырташватӏ асабиква. Ауи акӏвпӏ рыцӏа йапхъахауата йхӏпхьадзауа, апхьарагьи апхьарапӏ, ауаса асабиква рызгӏвадара, асабиква тынчта йшапхьуш акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу. Ауи ашварагӏварадара ахъала апхьарта гӏашылрагьи, угӏашылра ахъалагьи збалакӏ дшгӏамшылуаш апшта пропускной режим зырхӏвауа апшгьи хӏымапӏ, йгӏашылуа рышвъаква хӏапшитӏ. Ауи амкӏвагьи абар ари апандемиягьи джьара йгьымцастӏ, тӏакӏв йтынчхан хӏайгвыргъьитӏ, ауаса ауи йатахъу санитар нормаква зымгӏвагьи йшатахъу апшта йакӏвхӏыршитӏ, ауи дезинфекция зтынгьи, расстоянияква, интервалква агьиквагьи рызбжьата асабиква анса йщымта йгӏашылитӏ. Йакӏвым апхьарта атерритория аджвгьи дгьгӏажьылуам. Анчва абачвагьи апхьарта йгьгӏашылуам, ашв дзигӏардитӏта ашв апны йнарахвхитӏ. Ауаса йаъазлара атахъыпӏта ауи зымгӏва ззыхӏчпауа асабиква рхъахчара ахъала акӏвпӏ. Хуна Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Адуней йгӏаквылтӏ драматургия зхьзу Россия ауагӏахъаква ружвгӏанчӏви литература антология йпщбахауа том. Ари агӏацӏщтра бызшва 40-ла йгӏвыта йатаркӏыз пьеса 70 алашватӏ. Ауат йрылапӏ Къарча-Черкес ауагӏахъаква рчӏвквагьи, абаза, къарча, нагӏвай, черкес бызшваквала йгӏвыта йатакӏхазгьи. Акнига ацӏыхъвагьи Россия атеатрква рсценаква рпны йгӏарбахаз ауагӏахъа пьесаква рыргылчӏвква йгӏалху акартквала йадгалу афотоальбом аныргӏалтӏ. Ари антология ахъазла агӏвыраква ргӏалхри ррыхӏазырри йадынхалтӏ арегионал уагӏахъа редакцияква. Абаза редакцияла арат адгалра уысква кӏвйыршатӏ «Алашара» жвлара адкӏылара ахабар-аналитика хъвшара унашвачпагӏв Чкӏала Георгий. Россия ауагӏахъаква рлитература антология асквш 2014 йгӏашӏарышвта йгӏацӏцӏуа йалагатӏ. Йапхъахауата уысара, уацӏыхъван саби литература, уацӏыхъван проза. Ауат ахпа ракӏвын йара йапхъа-апхъа йгӏацӏырщтуа штырхӏвуз, уацӏыхъван драматургиягьи рхӏван абар ужвы хӏнапӏыцӏашватӏ. Ужвы публицистикагьи рхӏван публицистикагьи аматериалква хӏщтитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ауыгьи сынчӏва асквш ацӏыхъвадза йгӏацӏацӏара атахъыпӏ. Ну, йахьчӏва абар ари драматургия хӏнапӏыцӏашван. Ну, араъа йанакӏвызлакӏгьи апшта апхъа-апхъа йгӏайуа абазаква ракӏвпӏ абаза бызшва. Книга йанылаз Дагвжви Мухӏадини Щыбзахъва Лариси рпьесаква ракӏвпӏ. Дагвжви Мухӏадин йчӏвыта «Ачархын гӏауысра», Лариса йылчӏвыта «Гващагъагъ». Ауи акӏвымкӏвагьи ара йара портал рымапӏта, уагӏахъа литератураква рпортал хӏва, ауаъагьи йгӏатарцӏахитӏ абари йгӏаншвалуа, йгӏанымшвалыз йрыуатагьи кӏара гӏанарцӏахитӏ. Ауаъа Кӏьыщмахва Умар йпьеса «Ашвуагӏа ахӏыгӏва» ауыгьи гӏатарцӏатӏ. Ари йанучпауа абаза бызшвалагьи йырзыщтира атахъыпӏ, урышвла бызшвалагьи йырзыщтира атахъыпӏ. Ауи апшта агӏвбызшвакӏлагьи йатакӏта йаъаз «Гващагъагъ» йщти «Ашвуагӏа ахӏыгӏв» йхӏыман, драматургия Чкӏала Пётр йатайкӏын Дагвжви Мухӏадин йчӏвы, ауыгьи ацхӏцӏатӏ, йырзыхӏщтин. Ну, йгӏатнарцӏаныс Мухӏадини Лариси рчӏвква гӏалырхтӏ, Умар йчӏвы апорталгьи гӏаншвалтӏ, ауи акӏвымкӏвагьи йара апортал араъа йаншвалызгьи аныпӏ йшсхӏваз апшта. Мухӏадин йпьеса аколхозква наларцӏуз ауи азаман йазынархапӏ, ауи зджьарагьи йгьдмыргылстӏ. Ауаса йара асюжетгьи хъагьи хӏыма джьащахъвахан йалауцӏа йауашта йгӏбатӏ. Ауи йара йгӏаншаз ауыс йгӏахъыху пьесапӏ, араса йгӏауахвырквын. Лариса йылгӏвыз «Гващагъагъ» ауи хӏфольклор йалу йахъазымкӏва йызладжьащахъву уысата йылчпан, уысала йгӏву пьесапӏта, абаза бызшвалагьи урышв бызшвалагьи. Ауыгьи ауи апш хӏымугьи аладхӏырбапӏ хӏхӏван, ауыгьи ауаса йалахӏцӏатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Кӏьыщмахва Умар йчӏвы «Ашвуагӏа ахӏыгӏва» ауыгьи апхъа атурых абазаква ргӏвыра шгӏаншаз, ашвуагӏа ахӏыгӏв анаъаз, ауи йазынархапӏта, ауыгьи хӏуагӏа йырхъазымкӏва Россия ауагӏахъаква шабгу йырдырыргьи бзихуштӏ хӏхӏван, ауыгьи абауаса йалахӏцӏатӏ. Асквш 1991 амщтахьла йгӏаныршахаз ауагӏахъа литератураква йагъьу агӏвыраква ауагӏа йырзыназырдзауа ари антология амагӏны дупӏ. Ауагӏахъа литература абайара зыбызшваквала йапшым уагӏа щардагӏв ахьанаргӏвазитӏ, йырзыгӏахънатӏитӏ. Хуна Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель 20 Черкесск йцбахауа апхьарта апны акъала апхьартаква йыцӏу апхьагӏвчва рквтала абаза бызшвала уыса апхьарала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ари анкъвакъвра йалаз 15-гӏв уыса апхьарала ръазара гӏадырбатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ара ари апхьарта рхореография ансамбль «Ридада» йалу ахӏвса ргӏахӏвраквала йдыргвыргъьатӏ йгӏайззаз зымгӏвагьи. Ари атшын апшыгӏвчва йрыздзыргӏвныс рылшатӏ Чвдзыкӏьа Шахӏамби, Тлабыча Мира, Мыхц Кьарим, Апса Фатӏимат, Щыбзыхъва Лариса, датшагьи абаза уысагӏвчва руысаква. 15-хауа алицей йапхьауа Дагвжви Арсен йарыпхьагӏв Тхагалегова Мадина лагӏацхърагӏарала йалайцӏаз ауыса дгӏапхьатӏ. Ажюри йалан йбергьыльу апхьагакви апедагогкви Смыр Лиля, Джьардис Ася, Хӏасарыкъва Бильаль, Черкесск арыпхьарала аунашвахъцӏарта ачӏвагӏгӏв хъада Агырба Хаджат йгьи «Алашара» адкӏылара ахабар-аналитика хъвшара аунашвачпагӏв Чкӏала Георгий. Уыса апхьарала зымгӏва драгъьта дгӏалыркӏгӏатӏ йпщбахауа апхьарта апхьагӏв Кидакоев Мухӏадин. Йгӏвбахауа гыларта лырттӏ 11-хауа апхьарта апхьагӏв Чуччаева Сабина. Йара ауаса ари анкъвакъвра йапризерхатӏ Урым Амина, Дагвжви Арсен, Карма Алия йгьи Адзын Малика. Ари анкъвакъвра йалаз зымгӏвагьи Алашара жвлара адкӏылара арчвхъвага грамотаква рквнадыргатӏ. Дукӏ мцӏуата Хӏабаз район апны ансисквша йадыргалу анкъвакъвра «Мини-мисс» акӏвдыршатӏ. Анкъвакъвра йалан Хӏабаз район йаланакӏуа акытква рсабигӏзартаква йцауа асабичкӏвынква. Анкъвакъвыгӏвчва хвыцква рпшдзара йахъазымкӏва ари атшын рджьарсынагьи дырхъвыхтӏ. Апхӏвыспа хвыцква руарадхӏваща, ргӏахӏвыща, рнапӏквала йырдзахыз ачгӏвыча архъвыхыгӏвчва гвып йгьи агвыргъьахъв йгӏадгылыз асасчва йырдырбатӏ. Йбыжьбахауа арайон анкъвакъвра агӏарбараквала сынчӏва «Мини-мисс 2021» лквнадыргатӏ Алибердыкъва кыт асабигӏзарта «Золушка» йцауа Тлимахова Зара. Амероприятие зчпаз Аллахӏ дырзыразхатӏ. Бзита йакӏвшатӏ, асабиква бзита йгӏахъвмартӏ, йалауцӏуш, йалухуаш гьуымдыруата. Хӏажюри хӏхъвыцтӏ, хӏгӏахъвыцын рыцӏа йзыквнахӏыргуз асаби лахӏтӏ. Хӏапхъахькӏьала згӏвадара рымата рахӏагьи джьащахъва щарда хӏдырбауа йалахӏ хӏгӏащтийара. Ауыла ахабарква лайлунатра лхӏыргитӏ. Ужвы швахӏрайгвитӏ Ахьапщ фонд йгӏалху анатра швапшырныс. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ. Йшвхъшвымраштылын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.